وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Вайна ма харра, дакъа кхоачо яр из болх. Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, хьабелгалбаьча тайпара ба-кх. Бовхамаш цо Ӏо а дахка, пайхамаро баь болаш бола болх Ӏаламнаха хьабелгалбаь, цо ма де аьннар хьабелгалдаь, дича дикагӀдар, ца дича дикагӀдар, де а ца де лоӀам ба аьннар хьабелгалдаьккха, хьадийцад. ТӀаккха цу юкъе чудоагӀа вай дакъа ийца дӀадолхача хана дӀавахар дезагӀа мишта да. Дакъа ийца цхьа геттара догӀа делхаш, хотта болаш, цхьа гаьнара моттиг еце, дакъа дӀадахьа могадалаш, даро йолаш, хоза маӀа нах бале, гӀаш чу хьалбахар дезагӀа да дакъа ийца. Цу дакъа ийца дӀаболхаш бола нах хьалха бахар дезагӀа да, хьалха бахар. Как будто шафаӀат деш йола тоаба санна лоархӀаш да из, тӀаккха шафаӀат деш вола саг хьалха воагӀа, е дакъа дахьаш боагӀаш носилка тӀехьа йолаш, вожаш хьалха болаш. ТӀаккха валарах уйла дӀа а хаьтта, сабаре, шоай дагахьа Даьла хьоахавеш, дуӀа деш, иштта дӀабаха безаш ба уж. Телефонаш, еррига хӀамаш цӀагӀа Ӏояхка хила еза, таханара меттала аьлча, цхьаккха дунен къамаьлах хӀама яхаш дола хӀама валла а хила йиш йолаш дац цу метташка, Даьла хьоахавар, дуӀа дар, уйла дӀа а хаьтта хилар мара. Из шортига деш дезагӀа да. Эггара хьалха латташ дола хаттар из да вай. ХӀана аьлча имам Навави яха шайхул мазхӀаб волаш воккха имам ва-кх. Цо йоах, «Минхьаж ат-ТӀалибин» яха жай да цо даь, имам ШафиӀий мазхӀаб лоацца хьабелгалдеш, дӀахо хьа мел боагӀаш бола Ӏаламнах, 600 совгӀа Ӏаламсаго цул тӀехьа баьхкачар шархь теха белгалдаьд цун из жай. Махьалл оал-кх, масала, имам Махьаллис теха шархь да, Ибн Хьажара Тухьфат, кхыдар, кхыдар. Цу чу йоах Нававис: «ويكره اللغط في الجنازة», гӀараш яр, оазаш ийяр карахӀат да, нежелательно да. Хьарам дац из, де мег из, но ца дича дикагӀа да из. Къа хилац царна, но амма бакъда кӀезига бехк хул царна цар дарах. Ца дича дикагӀа да-кх аьнна, иштта цар уйлаш соцайича маьл лу царна. Равзату ТӀалибина чу йоах Нававис: «والحديث في أمور الدنيا ويكره في الجنازة في المشي معها الحديث في أمور الدنيا». Дакъа ийца дӀаболхача хана дунен балхах къамаьл вӀалла де бокъо яц, карахӀат да из. Хьарам дац из, къа хилац царна цох, но суннатах духьало яр яй цар. Фу де деза цу метташка? «بل المستحب الفكر في الموت وما بعده وفناء الدنيا ونحو ذلك». Цар бе безаш бола болх малагӀа ба аьлча, валаргахьа уйла яь. Венначул тӀехьагӀа хургдолча балхах иштта уйла дӀа а хаьтта, из дуне дӀадаргдолаш хилара, къематди дусталуш хилара уйла дӀа а хаьтта, иштта баха беза уж. ТӀаккха Шархьул МухӀаззаб яхаш дола жай да цун цхьаькха, цу чу аьннад цо кхоалагӀа жай. Къайс ибн Ӏуббад яхаш табиӀинаш кхеваь саг ва, Даьла раьза, табиӀинаш яхар салафу салихьинаш юкъера, Элчан асхьабаш кхеваь тоаба я-кх из. Цо йоах: «أن الصحابة رضي الله عنهم», Даьла раьза хилва, йоах, пайхамара асхьабаш бар, йоах, «كانوا يكرهون رفع الصوت عند الجنائز». Уж дакъа ийца дӀаболхача хана чӀоагӀа оазаш айяра дукха раьза бацар уж. Из оазаш айсийча дикагӀа хеташ бар уж. КарахӀат лоархӀар цар, нежелательно лоархӀар цар, яха маӀан да цун. Хьасанул Басри, Хьасанул Басри табиӀинаш кхебаь боккха болча овлияашта юкъера, Даьла вели, тӀарикъатах мел болча наьха имам ва-кх из, цо йоах: «أنهم كانوا يستحبون خفض الصوت عندها». Уж дакъа ийца болхача хана-м из оаз шортига хилийтар дикагӀа хеташ бар уж, йоах. Имам Рамаличо йоах, имам Рамаличо йоах: «ويندب القراءة والذكر سرا». Къуръан деше а, Даьла хьоахаве а, ла илахӀа иллаллахӀ оале а, дуӀа дой а, шортига дича бакъахьа да из. Шортига дича бакъахьа да. Имам Къалюби яхаш волча имама йоах, Даьллахь, салот доахаш, е Къуръан дешаш, е ла илахӀа иллаллахӀ цар яхаш, цар оаз уййой а, из а нежелательно да, цудухьа шортига иштта дӀабаха беза уж. ТӀаккха Даьллахь, мичахьара дена, тӀаккха вай чӀоагӀача муъминца ла илахӀа иллаллахӀ яхаш цхьа тоаба ма ухий вай цига, да? Шортига яхаш цхьа тоаба ух, накъшбанди етти, къадири етти, ши тоаба хиннай вай цига иштта. ТӀаккха из вай цига юкъе даьнна дац из. Из гӀалгӀай къамано иман диллалехьа, 400 шу хьалха, 500 шу хьалха, эггара хьалха из юкъе даьннад Йемене. Ибн Зияд яхаш имам ва, хӀанз Шамсуддин Рамалий, Ибн Хьаджар аль-ХӀайтамий, Ибн Зияд, имам Зайядий, 900-х годах хинна болаш бола имамаш ба уж, 1439 год дий вайна. ТӀаккха 900-х годах 500 шу хьалха хинна болаш бола имамаш ба уж. ТӀаккха цу Йемене из хьаэттача хана хаттар цунна тӀатӀаэттад, муфтий ва из, ШафиӀий мазхӀаба кертера жоп болаш Ӏаламнахах Ӏалам саг ва из. ТӀаккха Йемене из жоп цунна хьатӀадаллалца 100, 200 шу хьалха денз царна цар латташ йола процесс хиннай, дакъа ийца дӀаболхаш, чӀоагӀа оаз ийца болхаш ба. И Къуръан бе а делла, цхьа саг хьалха дӀавахийташ ба. Шин балхах фу йоах Ӏа, аьннад цо цунга. Из Къуръан бе а делла хьалха саг дӀавахар-м суннат да, йоах цо, хӀана? Из Къуръан как шафаӀат хьаийца дӀахьожаш ши хӀама да цунгахь, йоах цо. Эггара хьалхара дар, Къуръан эггара хьалхара никъ хилари, шоллагӀа шафаӀатан Везан Даьла Къуръан бахьан долаш гешт делахь тха сага яхаш, из ши маӀан да цун. Из Къуръан ийца саг дӀавахийтари, йоах цо. ШоллагӀа, дакъа ийца дӀаболхаш хана чӀоагӀа Даьла ца хьехаве, шортига Даьла хьехавар дикагӀа дар царна, йоах. Но амма бакъда, из юкъе мишта даьннад аьлча, дунен къамаьлаш деш бола нах боландаь, уж дунен къамаьлаш дергдоацаш, чӀоагӀа алар дезагӀа да аьнна Ӏаламнаха баь барт ба. Цудухьа из дунен къамаьлаш деш моттиг мел йолча моттигашка чӀоагӀа яха деза из. Но амма бакъда, йоах цо, тахан вай Йемен мехка дийша болчарна, боацачарна цхьатарра как Ӏадат хинна дӀаэттандаь, шарӀо хаьдда ма де аьнна хӀама мичад из. Пайхамара цӀерагӀа хаьдда, цига чӀоагӀа Даьла ма хьехавелаш аьнна мича аьннад цо. Но асхьабаша хьаийцар, пайхамара хьахьеха никъ болга ховш ма бий, кхоачам болаш ба из нежелательно хилар. Но амма бакъда умоча моттигашка шарӀо исключени еш моттиг ма йий. ХӀана аьлча эггара хьалхара дар дунен къамаьл да цига харцахьа дар. А дунен къамаьл дуӀа или Даьла хьоахаву Ӏа, шига вӀашагӀкхетача-м чӀоагӀа Даьла хьехаве веза цига, шарӀо де йоах хьога. ТӀаккха шоллагӀа, йоах цо, шарӀо дег буамах, наьха къамаьлах лорале аьннад. ДӀа ламаза латтача хана, имам ламаз карадаьнна дӀаводача хана, мераж лаьце гӀо, йоах пайхамаро имамага, ламаз карадаьнна, таттаьнна вахар яхаргдоацаш дий нах, мерах цӀийденна вахар из цар яхаргдолаш, нах лорабе безаш ва хьо цар метташ. Цудухьа чӀоагӀа Даьла ца хьоахавеш, цхьа тоаба дӀаяхаш, цхьа геттара цхьа венна сага хьурмат доадеш санна, цхьа наха гӀийбаташ деш моттигаш хул. Дунен къамаьлаш наха дендаь, е гӀийбаташ дендаь, из чӀоагӀа яхар дезагӀа да, цига чӀоагӀа яха деза аьнна. Цо денна жоп да. Цу жопанца цхьана тахан вайцигарчар, из чӀоагӀа Даьла хьоахавеш болчар еш йола Ӏамал. ТӀаккха тхьовра аз хьога аьннача тайпара аз хьабелгал ма дарий, хьалхара дарий, кертера дарий, из дар. Амма бакъда укх тайпара ер хьаде мегаш да, укх тайпара моттиг нийса хилча дезагӀа да. ТӀаккха Илисха-Юртара Хьажо, цун мурдаш цар хержа хинна никъ из ба иштта цу тайпара. Кхы а Илисха-Юртара Хьажо зогӀа яхар, цу чӀоагӀа Даьла хьоахавара шиӀар ергья вай веннача сага, ла илахӀа иллаллахӀ, шиӀар йолаш дӀахьоргва вай, как шафаӀата яхаш да маӀан из эттад. Иштта уж маӀанаш вӀашагӀкхийтта хьадоагӀаш дола хӀамашта юкъера хӀама да из, цудухьа кхы нах гӀерта безаш, нах Ӏоттараш езаш, нах кхы амараш нахьий де дезаш хӀама дац. Шортига Даьла хьоахавеш дӀаболхачарна юкъе шортига дӀавода хьо, чӀоагӀа Даьла хьоахавеш болчарна юкъе царца дӀавода хьо, Ӏа оале чӀоагӀа Даьла хьоахаву Ӏа, ца оале шортига хьоахаву Ӏа, Ӏа амар-нахьий деш, Ӏа инкарло еш моттиг яц. Но цхьа дунен къамаьл деш нах болаш хуле, царга саца ала дезаш хул. Но хьо царга саца яха аьлча, Ӏа кхы гӀайр сов йоагӀаш хуле, шортига хьай Даьла хьоахавеш дӀавода хьо. Лоацца из оагӀув я-кх из. АллахӀа тавфикъ лолда. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.